Rydym yma heno yn yr Ysgwrn traws fynydd, sef cartref Hedd Wyn y bardd enwog, fel rhan o brosiect Argo Navis cydweithredol Awyr Dywyll yng Ngwynedd. Mae'r ardal hon yn rhan o warchodfa Awyr Dywyll sydd yn wobr a gyflwynir i leoedd gyda ansawdd awyr nos rhagorol a ble mae ymdrechion gwirioneddol yn cael ei wneud i ostwn llygredd gola. Mae llygredd gola yn gallu amharu ar fyd natur a bywyd gwyllt, rhai o'r pethau oedd yn ysbrydoli Hedd Wyn pan oedd yn ysgrifennu ei gerddi. Fe gliwch nawr cerdd gan y bardd enwog, sef y Blotyn Du, gyda'r cerddoriaeth wedi'i gyfansoddi a'i pherfformio gan Richard Owen o Menteriaeth Môn. Nid oes gennym hawl ar y ser, a lleuad hiraethus chwaith, a'r cwmwl air o ymylch yng nghanol y glesni maith. Nid oes gennym hawl ar ddibyd, ond ar yr hen ddaear wyw, a honno sy'n anrefn i gyd yng nghanol gogoniad stiw. Mae'r llinellau a honno'n sy'n anrhefn i gyd yng nghanol gogoniant Duw yn yr ail bennill yn cyfeirio at y rhyfel byd cyntaf. Mae yna gymariaethau rhwng tawelwch heddychlon yr Ysgwrn a chwm prysor a maes y gad.